Welcome all to my channel again. It's been a long time since I posted anything. It was holiday and now I'm back again. Welkom allemaal bij mijn kanaal. Het was een tijdje geleden wat ons bietjie daar gepraat het. Ons is nou terug. Ons wil graag alle leerlinge van graad 4 tot 7, graad 8, 9, 10 en 11 of 4 tot 11 vragen om naar mijn kanaal te kijken, want ik ga een paar ideeën geven voor die examen, hoe om jezelf voor te bereiden voor het examen. I just want to repeat that. I want to give all the grade 4 to 11 learners a chance to look at my channel. I'm going to give some ideas how to prepare yourself for the exams, the upcoming exams. Those who write mock exams, grade 8 and 9, or 9 to 11, I'll be here to help you. I will post things just for you. So follow me, don't forget, like and subscribe my channel. This is Learn Afrikaans with Mr. Diamonds. Thank you.